Ya faluha mi fefu wa egwadede zoaya ya ita Yesu Keriso. Bafa omasi lo walangi ama. Bafa awosagehani amoni yaduhu. Taromali lo walangi sitobali beregu kheda bazima khe ande. Tehala ia moroi bazura. Sura zinuna fazadua wulu arua. Ibaratai ngawa si 20 aena irugi ngawa si 30 arua imane linia berenda uga wamanuna nda o bago lua sebuang ubu ani fabu ugu tanefana zangata ufia ia falu kamanga zigana famakau ande baabuso lasuno danya Yehova sangaluya ia ya auri dadami sila aitu. Lasonda tedera baladana fefu bamangahuli ke Yehova. Bafanama latu hidana fefu soini habairo. Ke Yehova ba asalawa baya ia zamatera soiniha. Hafanania lalauga tau ira badana dozi satabu bagulidana ande. Fanania la founder ira dozi sanawa tanu ande tou bahani hasilo mangila mangorifi nosonia mau daadanya zimoi enoninia la duna zoaya bani adania la ombaka watula dadania bani hasitumbu mitou wano ifolwalua irugi da taromali lo balangi mangandro ita. He Yehova zorugong ya edaromali ande sino farongo gehema baedana sibai de dema natebotohi ya nasaba de dema badama andra geheha siotarainda uga enada zangyai getedema zamusananda aga irege dania taromali ande tola tubali fangorifima ia fawu anda aga fefu hesa mondongo bahega sama ema taromali ande bada Yesu no manganda da aga bama anda soka gele yaduhu. Shalom amaina ba talifusa ni omasio ba kezoaya toimi guha da bazima khe ande ya ia da kantate nola alia balihada mi anuna ke Yehova sinuna sibuho mi anuna ke Yehova sinuna sibuho sinuna ande bano sambua fangado sauhagalakia no sambua fanuno lowalangi ia dalba daromali lowalangi ya ia ba nisura Davido ande fangado sauhagala Davido dai masinuna ke Davido he iwisa zino irasoi fa omasi lowalangi baba aurinia hewa aino iturni futui penderitaan fangarengare fa atolazi dede bangawale walohi bahegi famakam babere iwa omasi lowalangi I efa ia badaum irege faluka ia ni futui fa omuso ia wamanuna ia daewa no besto bali amarahuta daromali ande ya ia daewa mi anuna sinuna ande basi oroi dede fanganda sohagele kulobalan sebagai ucapan syukur bermenu abu toba dedenia hadiah zino faluha ya ia fa waudet fa omuso dede si otarai lobalan I ombaka atanya fana ni hasato baga ngomulwa seua he iwisa lobalangi ande wa omasinya bani he iwisa wangi fa anya Davido ande
Baba abu dudu, baba makau. Irege ilang manune o muso dadanya o wawa dadanya. Si tobali gay ajakan khoda da egoy ya ita ni hasamati. Ena ogoy manuna ita berwa o muso dadu. Minoy efa ita lo malay. Baba abu dudu, baba makau. Minoy orifi ita. Dan kaan so kagulu ni. Hana me aboto badada Davido ande walut tunafunya lusawatunya bayro lowalani. Dalwa imane bafaza si dobla ruwa ande ayati si filezara imane badaing. Ya uga da tanafagu yotarai dalu ni nagu yotarai gaheta ni nagu balo walangi kundaku. Elwahanya ifaduhu kawalada itu tunafanya bayro walangi ande no soknya ni foto ifa aboto badu. He bisa geita ama ina batali fusofe fusino orudu bazima ke ade. Hadia geita oto tunafa lo walangi. Hadia aboto badada dawalu tunafoda bayro lo walangi. Wahaya iya ni suno. Imaneta romali lo walangi. Moroy bazura zinuna faza anangafla telu ayat 5 imane bagotu ana usob usuno da uga ufazawa dangagu badoy mo anda imane si tobali tu hodaro malilo walangi andeng sangalui lo walangi ba isuno denya sara bala tu hidana fanania natafai gida ba ayati si 20 awalu irugi ayati si 30. Bada eyong baka Davido wa fefu zangalui lo walangi fefu danya so bahafuna lo walangi mangalulu ira kofu hezamo usa imane bada ela sonda kadora baladano fefu mangabuli ke Yehova funania la tuhidana hana melosi pula mangorifi ya ira bayro lo walangi hedania ni hasikai hedania ni hasiluman hedania salawa hedania ni hasi sagatao ni wania bada emani hasi sombong maniha sasileyawa ba mangabuli dania latuhi dana funa lo walangi mo ira mangaluluhana me fefu ni wawoi danga lo walangi baguli dano ande balo hadai situla mangurifi no sunia dal bahak lo walangi mangabuli ira me ya ia mon rege zalawa bahnia fefu hadia ia baya ia zamatur gufa dia ia fefu soiniha dal bahaknya mangalu fanuhi tanu anda ya datang dalam ide tanu fana lo walangi kerendahan hati hana burumi aboto badedota walau hadai apa-apa nia wa awida ande bayro lo walangi na tinga uru lo walangi anda gue hebisa ita gue ya ita sino orudu bazima ande ya ita sangalui lo walangi sangalui famorif pino soda ada ta ide-ide ita tanu fana lo walangi mama hebisa amaina batali fushoni umasio bakazoanya data angirai go badaromali lo walangi ande ena duhu ta ide ita tanafuna lo walangi ena mangalulu ita irege dania tefula khami lo walangi baba aurida si dua sangalui lo walangi baisuno denia dua bala duna wa tula dedenya anda bangabua si 30 asara irugi ngabua si 30 arua sangalui Yehova daudanya zimoy enoninia si tomali sanutuna hevisa wa atula de lo walangi ando sino ifalua ku daoni ubaka udabito bada enala duna la ubaka banga utumito he ibisa ba iwa de lo walangi he ibisa ba asalawa lo walangi dozi itani hasamati
sangalui lobalani, sanuno lobalani, data dunedun, data faha unrau numito, enal aboto badedera, he irisa, wa ewadedu lobalani, enalo ai tu ira baba mati, enalo ai tu ira baba mulakami lobalani, iregedania, faluka ira ho. Iwal bada enga utu dania zimo enoni lo walangi anda da ozi falu fa de fa omuso do anda ama ina batali fusion yang masih bakezoanya data duni bandrau no mitoba data fahau he bisa wa asalawa lo walangi anda wa le fangorifi wa le tetenafu bairo lovalangi irege dania si te dova te fulakami lovalangi si lemo ai tufa wanu no tei lovalangi ande i otarai da aidanya wa irugi zilo ai tu taro mali lovalangi ande ya ito ita soaya bamangan ita he ama lovalangi ma anda sibai sawhagele badaro mali ande sino farongo gehema ba faduhu dadema wa ehehani amoni da eza mahaya aga da musana da aga irege lemamale masuno da ugu ba saronda aga baba mati ba sifaluka fangorifi sanema faawi sila aitu ba da yesu no manganda da aga bamanda saukang gulu yadu